Co tu, Dawidek, robisz? To będzie taki. To będzie na taki statek. Tak? Tak. A będziesz śpiewał? Nie to będzie śpiewało. To nie go statek. Statek to mnie będzie taki. Łódki statek. Łódki to nie śpiewają, tylko dziki śpiewają. A taki to śpiewa. A lubisz dziewczynki? Nie lubię, tylko same łasylki. A dlaczego samych chłopczyków lubisz? Łasylki. A dlaczego? Dlatego, Dlaczego? jak gdyby to lasiki, to lupałem. Jakby były dziewczynki dobre, to byś je lubiał? Tak? Tak, A dlaczego mówisz, że są dziewczynki niedobre? ale są dobre. No to dobre są, to powinieneś je lubić. A ja lubię. To jednak lubisz dziewczynki. A panie to nie lubi. Patryk nie lubi dziewczynek? Nie. A skąd wiesz, że on nie lubi dziewczynek? Pi to też nie lubi. I Filipek też nie lubi dziewczynek? Nie. Ale skąd ty wiesz? Tylko kołaja. No powiedz, skąd wiesz? Kołaja. Bo co? Nie powiesz? A zaśpiewasz nam coś tak ładnie? Mama, popatrz! Wow, super! Co to zbudowałeś? A tego jest taka zabawa. Taka zabawa? Mamy dla ciebie prezent. Masz dla mnie prezent? No ale musimy choć włożyć. Musimy to włożyć. To. A będzie na ciebie prezent. A musimy tak. Później jak takie się lubisz. Później jak tu takie. Tak musimy robić i takie. Zobaczysz później. Nowy świat. Jest tata. To jest tata. Tata, to masz... No to... Tata.